Tiba-tiba dapa DM bagini dari Toko Bintang. "Hai warga, mari batamang beta pi ambil hadiah dari Toko Bintang." Seng pake lama beta su ada di lokasi. Kalo barang gratis nih harus gercep, sayang. Tapi sebelum ke customer service, beta mau blanja dulu. Ini blanja titipan teman, beli anti gores, guys. Langsung ke lantai 2 saja, guys. Pas sampe di sini beta bingung karna koleksi paleng banya skali. Semua merek HP tersedia di sini, guys. Jadi kalo dong mo beli anti gores, dong langsung ke sini saja, guys. Ini langsung beta minta tolong tim Bintang untuk bantu cari karna beta bingung. Dan di sini abangnya langsung bantu cari dan alhamdulillah sudah ketemu. Beta cuma beli satu item ini aja, jadi beta langsung turun ke lantai 1 untuk pembayaran. Pas sampe di bawah, lumayan banyak yang lagi menunggu. Tenang, biar di sini rame, tapi untuk pelayanan di kasir tuh sangat cepat, guys. Jadi setelah pembayaran di kasir, baru beta OTW ke customer service. Yang beta beli ini harganya 35.000, setelah itu beta langsung ke customer service, kasih tunjuk DM yang beta terima, guys. Seng pake lamanya, mbaknya langsung tanya nama akun dan minta KTP, guys. Tarus, seng pake lama, beta su dapat hadiahnya. Ini mbaknya yang layani beta. Dan ini hadiahnya sudah di beta tangan, guys, dan beta pulang mau unboxing. Ini beta su sampe di rumah, langsung beta unboxing karna beta seng sabar lai mo liat apa aja ada di dalamnya. Yang pertama ada handset, ada voucher blanja di Toko Bintang lagi 45.000, dapat satu charger tipe C sesuai beta punya HP. Terima kasih banyak untuk Toko Bintang dan tim, semoga sukses selalu. Bye-bye.